Ech wëll och nach op dann op puer Punkte kommen, wou mer am Fong missten d'Groussregioun hunn, mä hu mer se do? Éischtens musse mer emol oppassen, datt och am Kader vun der aktueller Groussregioun eng gewëssen, ech wëll net soen Näid oder Konkurrenz besteet. Mee loosse mer eis éierlech sinn, och eis Groussregioun, déi Nopeschlänner sinn net onbedéngt frou mat eis, wa mer dat soziaalt Gefäll huelen. Wa mer kucken, wéi vill Leit datt si forméieren, déi mir op eisen Aarbechtsmaart heihinner zéien, déi gesinn net doranner de Gedanke vun der Groussregioun. Oder wa mer gesinn, well mir de Wunnengsbauproblem hei zu Lëtzebuerg net geléist kréien, datt der esou vill an déi däitsch Grenzregioun, haaptsächlech an déi däitsch Grenzregioun ginn an doduerch de Wunnpräisser do enorm an d'Lut gezu sinn, soudatt am Fong déi normal Däitsch hei vu vir schonn erëm musse méi wäit an Däitschland eragoen, fir eng Wunneng ze kréien. Och dat gesinn déi net am Kader vun enger Solidaritéit vun der Grenzregioun. An da musse mer och kucken, déi Moossnamen, déi mer getraff hunn, sief et Park and Ride, sief et Buslinnen an esou virun, déi ginn am Prinzip dann och net doriwwer, mee vue datt mir eng national Form hunn, déi aner hu regional Formen, gëtt dat ganz direkt bilateral tëschent de Regierungsmemberen an deene Responsabele vun där Gemeng oder vun där Stad realiséiert. Dat heescht, och do muss mer wëssen, duerch déi zwou different Strukturen, déi et gëtt.